Dia tinggal tulang lagi. Dung mamette saton lelengna, Amora Rodi Marito Purba, dakdanak borua na marumur 7 taon, na mangalami luka bakar, ujungna mandapot penanganan medis lanjutan, jala operasi plastik. Dinaro istri Bupati na sekaligus Ketua TP PKK Kabupaten Simalungun, Ratnawati boru Sidabutar, tu joro ni dakdanak borua na menderita luka bakar di Huta Sipinggan, Nagori Tiga Bolon, Kecamatan Sidamanik, Kabupaten Simalungun, Sumatera Utara, di hari Sabtu, 14 Januari 2023, laho mangida langsung kondisi fisik Amora Purba. Amora Purba i ma anak na patoluhon sian opat bersaudara, na merupakan anak sian pasangan Sahat Taruli Tua Purba dohot Juliani boru Pakpahan. Dung mangida kondisi fisik ni si Amora jala keadaan ni keluargana, Ketua TP PKK Ratnawati boru Sidabutar marjanji laho mamantau langsung pengobatan dohot tu hamalumon ni si Amora. Pandapotna sonari on kondisi fisik ni si Amora pasca mengalami luka bakar mansai memprihatinkan. Ibana marpandapot si Amora layak do mandapot bantuan pengobatan dohot operasi plastik sampe pulih songon na parjolo. Saya sangat terharu dan saya sedih melihatnya. Jadi saya berniat kalau nanti operasi di Indonesia atau di Adam Malik nanti gagal, iya, saya akan siap membawa dia ke dokter kulit ke Malaysia agar dia kembali normal lagi. Tapi mudah-mudahan nanti berhasil di Medan. Saya mau anak ini sembuh kembali. Iya. Supaya masa depannya masih panjang. Ya, mungkin kita bilang ini rencana Tuhan. Kita sangat bersyukur masih Mora ini masih diberi nafas kehidupan. Iya. Jadi apa salahnya kita membenahi anak ini demi masa depannya nanti, karena inilah generasi penerus Kabupaten Simalungun. Andorang songon i, natuatua ni si Amora Sahat Taruli Tua Purba mandok mauliate do tu kunjungan dohot perhatian sian pamarenta Kabupaten Simalungun tu kondisi na ialami ni boruna. Sangat berterima kasih kepada Ibu Bupati karena sudah melihat keadaan kami dan sudah membantu kami dan sudah mau membawa anak kami berobat. Ya, mudah-mudahan Tuhanlah yang membalasnya semua itu kepada Ibu. Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Simalungun Edwin Tony Simanjuntak mandokkon, pasca peristiwa na ialami Amora na sataon na salpu, pihakna torus do memantau kondisi kesehatan dohot pemulihanna. Jala sude biaya pengobatanna itanggung pamarenta Kabupaten Simalungun. Dengan sembuhnya Amora boru Purba, itu langsung kami tangani, kami pantau, baik itu dari segi kesehatannya maupun dari yang lainnya, segi sisi fisiknya juga. Berkunjung ke masjid. Jadi bekasnya kayak gini kalau dia. Iya. Ini malah nggak ada.